Ana ngai vo, tu jingkah a Kimi thusei jeh a kahin reply de. Amasa video kasem a chu reply kham vong e, kinahpi kham vong kasah poi eiti ham kati le tu jingkah a chu eisah kit hitan te o. Amasa a kinahpi kham vong kasah poi ta tu jingkah a eihin kinahpi kit na chu kaseipeh diu ham. Amasa a ka politics thusei ho chu lona jeh hetlou jeh a chu einel ngam lou jeh ahi. Ama hi mi chungnung chu ma bu sang pen a kigel mi noise tah a gel mi hi jeh ahi. Kinahpi kham kasah poi ti vang chu eiki a eiki chan politics chu a chu. Jeh a chu, kinahpi kham lou eisah tah tah le aboncha chu eipum don da ding ahi in na amasa a chu thum kasei ho ham chu ei reply in chongcha dih jon in ei reply kit poi a. Tuni a athusei chu kahin reply ding ana ngai uvin adih lou dan dan chu. Kapen a kon hitabang hi inam sung uva kin loupi kamu kha poi kati hi kin. Ama chun inam sung u kasei pa chu asei kit tapoi e. Atah tah le inam sung uva tabang a kin loupi um kha ngap lou a chu. Chavang Kut ho gamtin tampi ma ti chu. Henge Chavang Kut ho chu umna chu hiva tabang a loupi a kimang kha lou chu na. Chavang Kut na chu Miss India jeng jong hung kha lou, kou ding a jong agel kha lou, angap chat lou ve, hina uvin ajo lou jeh a chu. Kut committee ho chun na. Chijeh a chu tuchung hun festival hi Miss Universe san nong kikou va. Ati nga le India Prime Minister pa san nong hun chibai hin bol chu le. Chijeh a tabang a hi kin loupi hi kamu kha poi e inam sung uva kapen a kon a kati dih kasei chu la. Tabang chi sang a kin loupi inam sung uva um kho a he hen sei ta vang. Adih kasei hi chu la. Ati ajo sei kit na khat chu, hun festival tu kum a bou mang uva ati chu, ajo dan dan chu. 2015 kum a Thadou Conclave a chu hun jong ipu ipa te na mang jin, hichong hi mang ta hite ati uva 2016 kum a kon a kaman u hi chu. Nikum a ka hun festival man jong chu kei kache lou vang a kanam miten aman jeh a kasei hi na. Athupi dan dan chu Chavang Kut ho tong kite lou hi nikum a pang chu. Tu kum a chu athupi dan dan chu national level a kin kimang ho, thakhat stage kibol dan ho jong chu amahon athupi sah lungnat man uva sei sei ding kom kom gamtin ahol u hi chu. Vannoi kihot ling atin Kangpokpi bon kihot ling lou e. China a kaumna in hi kihot na chu, chu chu ti hin ta ti chu na. Mi thusei jong hi amat to dan jong ahet lou dan dan chu ngaito ta bang u nuijat um dan dan chu, chinu thusei hi. Vannoi kihot ling kati chu, kin kichai a chu international news ho a, Miss Universe nu harna chu, Thadou Cultural Festival a tabang mang le chen hun a kimang che ti ho ape u kamu hi chu. International news hon ape thei le vannoi in amu tina hita chu la, chu akiling a tabang mang ta chu le em. Tekah thu a kisei chu la. Si Ronaldo tho Messi tho ha thu news ho channel ho a kipe ji a chu vannoi ho ling u ta chu. Hivang a chu tehse helou ma ho tamtah ma chu. Vannoi hot ling kati na chu mi jouse chun vannoi a mi jouse chun aga het ding hite lou pi chu. Mi thusei he mat to ji jong na het lou pi na het lou a na mu khu be be lang um ta na ngol lut lut na. Abana chu sei kit chi kit na hile. Akang kithoi ve, akang ho ve ti chu na. Akang chu kiho, kaho u hilou chu keihon Pathen kaho u, kapu kapa chonna so kabol niu hi jeh a kapu kapa teu tabang a chu na bol jeh a chu, hichu chu abol u chu kaho mong mong ham chu chu. Mi thilbol hi, ase lang lang a la an them u chu nangho hi, AKT ho hi, kalung u na don u hi chu. Nangho bol thei pen social media a mi hap le le ding, atah a imacha hilou chu bou na bol thei u chu, ni kihet nu vam. Social media a chu kan lou itobang in hat long leu chun imacha kan lou atah atah so lou va hile. Nangho hi hu keu, na husa nu bou ja thugil lagil na um lou piu. Bel keu agit angei akiti tobang nahiu. Keiho hi uichat hap ngai a hap ding, saipi che ngai che ding tiu keiho chunga che. Social media ho a hi kathip be u. Hivang kabol ding ngai kakibol uva kakhantou cheh cheh jeng u keiho chu na. Ajeh chu kinahpi kham kasah lou ta nangho chu, nangho nei hap hap jeh uva chu, amaho khuti tauva chu beh bol lou le, nati uva nadon lou u hi chu le. Kakichepna hin van tham jol apha ta nahe nu vam. Nang hi, nakhan khology het lou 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 na. Eini hi imacha hilou chu. Kei jong thinglhang mi, thinglei bol mi, mi backward mi kahi chu na. Nang jong mi in a um, mi nao don mai mai, mi soh a um nahi chu. Nakin na lou lou dinga, tribe khat a lamkai ho pou, jong pou nati a, najon ho le le a na. Nang thusei jal a namsung phat nabahsah, nang chu philosopher nu, namsunga lamkai nu, politician nu nakibahsah jeng. Aching pen dan a nakigel. Inamsung in het nom le PhD ho, oi officer hovin, i philosopher hovin, inam lamkai ma lona ji het talou piu chu. Nang ham ham manit nampi u kitoh hi ve ta. Mi sujum bou nahi chu. Boina podoh gu nahi bou chu. Nathusei ho chu koima chan video a reply lou di ja, ken don da leng. Na thusei ho chu, nam sunga Thadou te le Lamjathang ham khat chu. Mi khangthah hon chang geiya amusit di tam. Adih jeh a koiman reply ngam lou hi, asei thei lou hi, ati ding jeh a ken kahin reply ni kihet nam, kahin reply ni kihet nam chong chu. Nasei lhing lou lai chu o. Apha lel jeh uva hi, athangset jeh uva hi, alungnat jeh uva uicha banga mi hap le le u hi kati chu le, bla chu napha lou o. Ken tu chung namin jong kapha po pon, ipi dinga nahin bol khoh khoh ham. Nahina kasei kha jeh a, nang hi mi napachat lam jong kihe kha lou pi, na video nahin bol a kona uicha banga mi nahap le le, nang mitmo nakigel doh lou. Nang dihmo nakigel doh lou, mi dihlou nabou namu nahe nam. Chujeh a chong hin hi nang kakut louva nahina kasei kha jeh a napohnat jeh a chu, chi video nahin sem kit ni chu kihet tang. Akholna khang uva jong tabanga kin thupi chu, hun loupi kin thupi chu nahin mu lou maithei chu. Napao doh sit le Thadou te, Thadou te, nang Thadou pao namana, Thadou custom namana, nang ipi nakihisa o. Keihon Kuki chu nomenclature Thadou chu ka try mo. Toubom Chongloi Hangsing kiti ho, Singson Singsit kiti ho hi. Haokip Kipgen kiti ho hi kaphunga kanei chu keiho. Keiho Thadou ho hin na. Ahile nang Haokip nahi ahile, Thadou ho, Thadou ho nati le Kuki chu la nation hitan hile ipi tribe nahi o nang. Ole, Kuki tribe hisah ding, Thadou pao ho hi lahpeh ding, Thadou chon ho lahpeh ding ti ho khu nahi chu na, na idea nathusei ji dan chu. Chu chu, chu ho chu nahi a le hithei hih ve ta. Kuki chu keiho, i sister tribe ho kikhaikhom nau ka nomenclature chu nahe tam. Chuchu, nalung adon ahile, chujeh a chu, Thadou hi phung he, phung he nati uva chu, Kuki tribe a nahei got man uva, Thadou hi phung he, phung he nati a Thadou pao gamtin. Chuho jong hi Kuki pao a nagel uva, Thadou hilouva nakigel leu, Thadou pao natho uva na. Thadou pao natho uva, Thadou hilouva nakigel uva ahile. Hithei lou di chu. Keiho kachonna u, ka culture u, kahina u, ka identity ho, koimacha kipe thei hih ve ta. Nalungdon uva ahile pao jong kasempeh thei chu, ponjam jong kalamdoh peh thei chu. Atenga ahile, tatdan custom ho jong kasempeh thei chu. Pao chu bailam pen a chu, nalungdon uva leu, ipi nabol ding ham, pao lhem khu, igi pigi naga bugol digi haga chi khu, kidukok nai suh in lang, tribe min thah kisem uvin lang. Tribe khat kipodoh uvin lang Thadou deilou sese chu nang toh na partner ho social media a mi dem lele ho, i dem lele ho hi. Hiti jeng tauva. Kuki chu tile nomenclature uvin neikhom na ve tahen. O, kimi nahe nam. Nang hi imacha nahet lou pi. Kathusei lou louva neidonbut. Tukal kiti nang hi kiti hi reply kham jong hilou, ki reply kit te hi ve ta. Neihou tahtah nom leu, na AKT lamkai ho neisol ta. Chu kakihoupi di chu. Nahet nam. PhD ho IAS ho chi thu a kakichat lou koimacha. Nel jong kana kinel khah lou jeh a hetlou chu nahet nam. Kakichat lou hi nga chu. Nang hin kalamkai ho amin naga so jap, amin naga so jap jap di chu o. Nangho a kahai nahi sam lou teng khat min kahin sei di chu. Pi Nemchang naga dem kit in. Aman, Kuki hat dinga Thadou te hat masat ngai Kuki nomenclature u hi. Thadou pao tho tin Thadou dem dem ti pou te Thadou hi guinu thu a che poi. Ati chu tribe recognize he ti chu na. Thadou pao tho jouse Thadou hi ve ti chu la ama in. Hoi chu sit no ma o. Nasei ding u chu kahet sa English pao katho man English te kahi pouve nahin ti kit diu. English pao kahin het nom le jou teng sul kikai a kichu a pao kichu a teng le kitho a chu. Hiche Thadou pao hi nahi, Thadou pao hi Napenpi pao vun insunga kona napen masanga nanu pao nanu le napan hin man chu natho chu English pao natho chun chu kiti ahi ve to kihet ta. Hijeh a chun Thadou pao natho a, Thadou custom namana ahile Thadou ho, Thadou ho hin ti ji ti, i Thadou hin ti ji to. Chi nasei chu dihlou jeh a masa jong chu na Kuki u tia kahin sei kha. Ajeh chu Kuki hi ni ma 2003 kum a, Thadou nei le gou jouse kilahpeh got na kiphutdoh khat Kuki ma chu chi ho. Keiho pom hi British Kuki. Nomenclature a kanei pau chu kapom u chu keihon het uvam. Keiho pom hi. Ijeh a nang hin imacha nahet lou nangol khon, nangol khon jing. Min nalimsah a da ahile naha kat cheh, naha kat cheh jeng. Hun festival jong hi kin lom lom ma, nakisah a boina lom lom in, abel bel nasei, nasei jeng e. Nang le naloi ho. Tua chun na partner ho, dem le le ho ngai dinga kasei le nang hin na kasei kha jeh a chu, nang chu hi na hin bol kit ta chu. Na ei chu hin kisei le ei nel ngam hin nati, ei kichen ten nati, na kisah hi chu. Amasang chu politics thu kasei nei nel thei lou phat na chu, kihansah vang a hiche nu hin, alona jeh eihet lou hi, ei nel ngam lou hi, kati a kadon lou nahi bou chu. Kakichat nai sai lou pi chu nang. Nang hi kihoupi kham kasah talou. Tua kona hi nei hou nom vale, na AKT lamkai ho na. Nikum kum masa vel a Pa Ngamlal tho nahet nam. Eini pa lah a da Kuki tribe bol, Kuki tribe bol ding kiti pa tho chu nei kihousah ta nahet nam. Nang hi ija kibol nahi ham, nahang le lut in mi jouse namu nem in. Nang mi nao don mai mai lamkai len tah tah ho, mi na naga so in jong po naga le le in o ja mo. Chan chai tange, tukal kiti. Nang kiti hi kihoupi kham kasah tapoi. Nin hou jong le chun ka reply lou ding ahi tai. Na lamkai ho chu nei kihousah tan. Nahet nam. Thadou le Kuki thu nahin sei kit got na ahile. Na lunglhai lou na um a na lamkai ho nahin kihousah tan ti chu ka vailhah na nahi. Nang vang reply kham jong kasah tapoi kihe nin. Nang hin reply kham jong kasah tapoi. Nei ti jova jong, nei ti jova jong, nei hin reply kit ahi in ken vang kati kal chu kadon lou jeng ding ahi tai. Ichan hin chai tange. Ana dam seh seh mai to. Ha ha ha, nuijan um val jeng jeng nahi, na im het lou dan dan chu. Ha ha, ka nuina ja val e.